Amamasula, amamasula, Yesu amamasula, Ambuye Yesu amamasula, amamasula, Yahweh amamasula, Ambuye Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 18 July 2024, ulendo subtopic kumasulidwa. Machitidwe a Atumwi chapter number 16, tikuwerenganso verse number 16. Verse number 16, Baibulo kunena kuti, ndipo panali pamene tinali kunka kukapemphera, anakumana ndi ife namwali wina amene anali ndi mzimu wa mbwebwe, amene anapindulira ambuye ake zambiri pakubwebweta kwake. Ameneyo anatsata Paulo ndi ife, nafuula kuti, anthu awa ndi akapolo a Mulungu wakumwambamwamba, amene akulalikirani inu njira ya chipulumutso. Ndipo anachita chotero masiku ambiri. Koma Paulo anavutika mtima ndithu, nacheuka nati kwa mzimuwo, ndikulamulira iwe m'dzina la Yesu Khristu, tuluka mwa iye. Ndipo unatuluka nthawi yomweyo. Koma pamene ambuye ache adaona kuti kulingalira kwa kupindula kwawo kwatha, adagwira Paulo ndi Sila nawakokera kunka nawo kubwalo kwa akulu. Ndipo pamene adanka nawo kwa oweruza, anati, anthu awa avuta kwambiri mudzi wathu, ndiwo Ayuda, ndipo alalikira miyambo imene siloleka ife kulandira kapena kuyichita ndife Aroma. Ndipo linagamukira iwo khamu, ndipo oweruza anawang'ambira malaya awo, nalamulira kuti awakwapule. Tiime pamenepa tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse ndi wodabwitsa, kalonga wamtendere, tikukulemekezani komanso kukupasani ulemu Jehova nthawi iyi. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Tili pamaso panu Mulungu, tikukufunani kwambiri. Mutilankhule, mutiphunzitse, mutilangize Yawe, tidzudzuleni, tichenjezeni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Omvera, loleni kuti wiki ino timalize ndi nkhani imeneyi. Believer, according ndi mafunso amene ndalandira, makomenti amene akubwera, nachiona kuti nchofunikira kwambiri kuti dziwiri dzitatu topic ikone kuti nchofunika kwambiri iyi ya deliverance. Ndiye tiyimalizitsa mawa pamene tikuona kuti kunalinji nsabatayi. Tingokwangula, tachita mopaza mmanena kuti ndiyofunika miyezi ingapo topic, koma tangotenga minofu mofunikiramo. Haleluya! Tayamba kukambirana dzanalo, dzulo timanena kuti Kudzithamangitsa, Kuthamangitsa ziwanda ndi kutseka makomo. Tinali pamene padzulo. Chiwanda sichofunika kuchipasa ulemu, chofunika kuchithamangitsa. Ende mukachithamangitsa, mutseke. Dzulo ife timaona kuti dzimachita kuyitanizana, kuyitanizana, kuchita kuyimbirana foni, malukhweru. Chikangolowa chimodzi, chimayitana chinzache. Zikakhala ziwiri, chimayitana zimachita kudziwana ndipo zimayitanizana in order. Chikabwera ichi, chimayitana chinzachenso, chimayitana chinzachenso. Munthu amene adali wabwinobwino chamadzasanduka kubwera chigandanga, anthu nkumadabwa: asisi awa, achemwa awa, blaza uyu sadali choncho uyu. Koma chiwanda munthu chimamumvimvinisa kufika pa mtundu ponse paja, nkudzadabwa: ah, kodi tsakhala bwanji? Chiwanda, chiwanda. Haleluya! Pempho langa, ngati mwazindikira kuti kumtundu kwanu dzidalowa kalekale, dzithamangiseni, dzisakuzunzireni mtundu. Dzithamangiseni. Matenda enawa ngoyambika chifukwa cha dziwanda. Dzithamangiseni. Khunyuyi, khunyuyi, dzithamangiseni. Kudziphako, kudziphako, dzithamangiseni, dzithamangiseni. Dziwanda dzina ndi dzamitala, kamtundu konseko kamitala. Kuyambira mbuyawo adali ndi akazi 4, anklowa, kamtundu konse, kamtundu konse, mitala, mitala, mitala. Adatsegula khomo kalekale, moti ngakhale pano mitala isikuthabe. Wina ngakhala ndi mkazi mmodzi, koma mtima chuli ba, amamvabe kulusa kukhala ndi mkazi mmodzi wa chinzimu chakumakolo. Adachitsegula kalekale chinzimu cha mitalamitala. Ndikunena ndena kundivomereza kuti abusa, nzona kumtundu kwathu kuli zinthu zokhazikika zakumtundumtundu, mitala, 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 matenda, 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 matenda. Dzulo machita naye kuti ena mukita zoti mukangomva kuti munthu ayamba kudwala mimba mopota pa mchombo, zoti maini akumwalira, chifukwa mtundu ngati ukutha, ukutha ndi matenda opota pa mimbawo. Simungadzithamangise, simungatseke khomo kuti matenda opota pa mchombowa asaphenso inu ndi ana anu. Simungadzithamangise, mudzilekererabe mpaka naliti? Dziwanda idzi dzosabwatidwazi, dziwanda idzi dzosowa mabanjazi, kamtundu konseko kulibe. Kuyambira mbwawo ankangogonedwa kukachasu, mpaka na panonso zidzukulu sizikukwatidwa, ana ali mbwe, bambo awo osalozeka, munthu wompasa mimba iti sakundziwa. Kodi amene dandipasa mimba ni ndani? Kunguchita kungupenekera. Akangobadwa mwana nkumati o mmene ayereramu, chifukwa choti adali amuna four amene ankagonanana, ndiye kuti kuyera ku alanda wakuti zokhudza kwambiri. Dziwanda, dziwanda. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Haleluya! Tafotokoza zambiri kuti dziwanda dzina dzimampangisa munthu kudya kwambiri. Dziwanda inu kudabwa, kodi nsima yonseyi adya yekha? Dziwanda dzina chimanga chokazinga kungotafuna kudya, kudabwa, mudya bwanji, mudya bwanji? Eti, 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 makapu a tea aukonde aja, munthu kubudula ekha four, bread muwiri munthu ekha kudya breakfast. Ungamadye wekha bread muwiri? Olo atati munthu adya bread uja ekha kumaliza, simungadabwe? Kudabwako pang'ono. Buledi mwamaliza, makapu aukonde awiri nokha mwabudula, Kudabwa mmene shuga akuyikiramo kapu yaukonde ja, shuga nkuyika masipuni mpaka na 11 akuluakulu. Nkukhala mpakati, kodi kudya shuga kumene vinavi viwanda. Haleluya, haleluya! Ambuye atithandize. Lero tikunena kuti kumasulidwa. Mulungu atimasule kwathunthu, tidye mwanomo, atimasule mwathunthu. Kugona kwinaku nkwaziwanda. Mulungu atimasule kwathunthu. Mudzamupeza wina akugwirabe ntchito dzuwa ili nkankankanka, chamba banja te kutenga amene uja amene chamba achisutamu, amene uja sachoka. Amwene, bwerani, dzuwa pamene dzuwa ikumenya, pamene yakumva kuzizira kwambiri, chiwanda cha chamba. Haleluya! Anthu akukhala pa mthunzi, iye mdzampeza kukhala pa dzuwa. Chiwanda banja ta dzuwa sindikuimva ya dzuwa, sindikuimva ya, sikumva dzuwa ya, sikumva dzuwa ya. Wina adabwa nthobwa ekha kumaliza 20 liters thobwa, budu budu, ungamalize munthu 20 liters? Muganiza kuti akudya ndiye chiwanda, chiwanda, chiwanda chimadyesa munthu moyipa. Aliyense nkumadabwa, no 20 liters ayi. Ena aja munkaona nkanyamula njanji, unyamula njanji ndi mano, ziwanda, ziwanda. Botolo la Fanta ja kuimaliza kuimwa, kungowerenga 1 2 3, botolo la Coca-Cola yatha. Ziwanda! Mundimvera Mulungu, viwanda. Lerolo mu topic ya leroyi, Mulungu atithandiza kuzizindikira. Kodi nkhondo yake amamenya bwanji amenewa? Pali zinthu zina zimene kodi kini mafunso amene aperekedwa komanso makomenti ndi ayankha mu phunziro la leroli. Oh, haleluya! Zinthu zimasokoneza abusa. Kodi dziwanda komanso mizimu yoyipa, nanga ufitiwu, nanga satanizimuyi, zimenezi zili bwanji? Zimenezi zonse dzimbuye wawo ndi mmodzi, Satana. Mizimu ya kunyanja ya usatanism, satana, ufiri, kutamba, kudzabwera cha viwandavi. Haleluya! Ambuye atithandize. Masiku ano, mwana Mulungu, usatanism kuli chimpwirikiti, chimpwirikiti. Andi ndi dziwandatu dza usatanism, zimakhala dziwanda basi dzakunyanja. So chenjezo langa limene ndili nayo lero, believer, samalira kwambiri nthawi imene tili nayo ino. Ngati ukhala tambwali pa pemphero, chiwanda chikulowa. Si onse amene ali ku satanism achita kulowa kufuna kwawo, aa. Ena adalowa chifukwa cha utambwali pakupemphera. Believer, ndifotokozedere, kunyanja kuja kudziwa kuna kuti kukuzani joinani satanism, simungajoini. Akuyesayesa kumalemba mafonimu, tati joinani, mufuna mulemere, mukhale ni mamiliyoni. Munthu amene angalowe zimene ndiye kuti ngopenga. Satana dyabuyi akuyesesa njira zonse kuti atikole, atichose pamaso pa Mulungu, tisampembedze Yawe, tiyambe kumpembedza satanayo. Ndili nchenjezo ine, samala, chifukwa njira zina zimene akugwiritsa ntchito ku midimaku kuti atikole, ziwanda zitilowe, akumagwiritsa ntchito pena ngakhale zakudya. Ndimati ndili zakhwalere, usamafulumire kudya usanapemphere. Dzulo ndinanena ine, ndi pemphero lokha, nkusala kudya komanso nkupatsa, pamene timazithamangisa, pamene timaloka nkutenga makiyi ukhanawo m'manja kuti chiwanda china chilichonse chisalowe. Ndikulankhula ndi wina ndi wofulumira kudya kwambiri. Ndikulankhula ndi wina sumapemphera. Tamverani, zakudya dzinadzi amadzinenerera, akadzinenerera, kudzinenerera, kudzinenerera kuti amene angadyeyo pomwepo tulumikizane naye. Nawo chofunikira, ana Mulungu, before kudya, pempherani, pemphererani majuwisiwa, pemphererani ma zipatso. Believer, zipatso, mango yomweyi amatha kuyinenerera, mango, apples yomweyi kunenerera, orange yomweyi kuyinenerera, bread yomweyi, chilichonse chimene chikulowa pakamwa pako, yamba uchipempherere, uchiyerese. Kwalembedwa m'malemba kuti kena kalikonse kamayeresedwa ndi pemphero, koma ukakhala tambwali pakupemphera, moti ena chinzimu cha usatanismu chidalowa, kumangodabwa maloto akuuluka ali nyanja, dzina zake zamba kusokonekera. Believer, idzidzi dzimalawa nthawi ya madyedwe. Nthawi zina madyedwewa, dzipatsozi musamale, musamale ndi zipatso, samalinso ndi zovala. Mukamagula chovala chilichonse kani mu shop, before kuchivala muchipempherere. Mundimvaka? Muchipempherere. Mukakhala tambwali zedi, olo zovala zopasidwa, zipempherereni, pemphererani. Musakhale wachangu pakuvala zinthu, zipempherereni. Ambuye, ndikuyeretsa magazi anu. Jehova, ndikupemphera, mudalonjeza kuti sadzatha mphamvu. Ndikuyeretsa chovalachi, ndikuyeretsa chakudyachi, ndikuyeretsa apples, ndikuyeretsa chipatsochi, ndikuyeretsa zofundazi, ndikuyeretsa mabediwa. Olo mukamalowa nyumba zina zogona, malojiwa, musadagone, bedi imeneyo amagona anthu ambiri, amapangapo anthu ambiri. Chonde, ndimati ndinene, pemphererani roomyo, pemphererani bediyo, pemphererani zonse mukugona. Mapilo amene mumatsamira m'malojimo amakhala ena viwanda asatanism adalisomomo, adanenererapo kuti aliyense akadzagona pano, chiwanda cha usatanism chimulowe. Samalani, samalani. Pena ndalama zomwezi tingankole bwanji amene pamayuza ndalama, kuyuza ndalama? Musamale. Mphatso iliyonse mukapasidwa, ipempherereni. Ndalama zomwe zipempherere. Ngati simusamala, akuvivinizani, akulowetsani mwachinsinsi kwambiri inu osadziwa. Haleluya! Ena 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 mmakonda, makalandira meseji, kukonda zibwana, kuyesera, atapanga zakuti iwe kuyesera, atapanga zakuti kuyesera, abasi kakhale nyumba mwako uli maliseche, iwe kuyesera, atadzicheka chala chako magaziwo kuyesera, atadzijambula, ukudzilowesa. Kulowa nkwa simple, koma kutuluka, believer, anthu ambiri abwera: "Busa, ndipempherereni, ndidayesa nawo izi, ndidafika stage iyi yoti ndidzibaye." Moti pano iwe umachitiranji? Umachitiranji? Wayi, umapanga zimenezi, kusintha nambalama, kulonda. Ndichenjeza zibwana, lekani. Ena chifukwa chofuna ndalama ndi ukapolo, akupereka nsembe anthu akuphana. Koma Mbuye atithandize kwambiri. Believer, mawa tidzaombapo mkota pamene pa kwambiri. Haleluya! Tisamalire, tisamalire. Ambuye atithandize kwambiri, Ambuye atithandize kwambiri. Lero tifuna tione pamenepa kumasulidwa kwathunthu, chinsinsi, pemphero, fasting, ngati dzili dzimatemberero, ndikuti Ambuye atithandize, tikhozanso kupatsa. Haleluya! Zimamenya bwanji nkhondo? Gawo lina ndi imene, believer, dziwanda dzimamenya nkhondo. Mafuna ndikuuzeni chimenechi, gawo lina imene dziwanda dzimamenyera nkhondo ndikuyamikira. Gawo lina amagwiritsa ntchito maloto, maloto oipa komanso odanitsa, mauneneri abodza amapereka. Haleluya! Tili modzika, mudziwa maloto ena amene mwalota ndi aziwanda. Si nthawi zonse mukalota kuti Mulungu akuonetsa. Aa, akakulephera lese, mwina akupasa mayesero kuti ugonane ndi wina, wakana, sungachite chigololochi uli bwinobwino, amakubwerera kumaloto. Ndikukamba ndi ambiri ngopemphera, koma akamagona usiku amalota akupanga chiwerewere, akugonana ndi wina, and maloto awa samanenedwa kwenikweni. Olo mkazi ako sungamuzi. Ndipo dzimatha, ah, koma maloto anga sadali maloto abwino. Darling, mwalota chani? Ah, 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 ah. Idzidzi ndi nkhondo ya dyabu kukulotesa zosayenera. Mundimva angati? Mundivomereza? Ena kulota mukudya, ena kulota mutasenza bokosi, ena kulota mukumenyedwa ndewu koma anthu akukuthidzimula kopsa, ena kulota kunyamula kukuponya kudzenje. Zimenedzi musamale kwambiri, zimakhala ziwanda. Ziwanda. Kulota ufuna kugonane ndi munthu, ndiye mukulimbana, mukulimbana. Nimati ndichenjeza azibambo apa, ndifuna ndikuchenjezeni komanso azimayi. Ukhoza kulota wina akubwera pa bedi, mwina kumulota mamuna wako weniweni. Satana ndi ameneyo, amangotenga nkhope ya amuna ako kuona ngati ndi amuna ako ofuna kuti gonane nawo, koma kumaloto. Nde thupi ndi thupi, zifuna ziyambike, kenako nkudzidzimuka. Nde mwina azibambo imakhala kuti thupi tsopano latani, lachacha. Dzuka upemphere. Ndibwereze, dzuka upemphere, osati chilakolako chimenecho mpakana uyambe kulemekeza Mulungu ndi banja lako. Zedi muchite, koma motsogozedwa mdziwanda, and ziwandazo zikufuna mphamvu zanuzo kuti akagwiritse ntchito ku nyanja. Pamenepo dzuka upemphere, Mulungu akonzenso thupi lako. Amwa ndimva basi akuluakulu, koma ambiri kungodzuka kuti basi thupi sili bwino pomwepo. A, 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 tamvera, ziwanda zikukugwirisani ntchito. Ehe, musamale. Ngakhale zidzolaula zimene zimaonedwa mmafoni, malaptops, tamverani, ngati zimakubwereserani zilakolako nkumakhala mabanja ndi akazanu, mverani, mumapanga zimene zimatsogozedwa ndi ziwanda. Haleluya! Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Maloto oyipa mabwera, enanu mudalotapo, mwalota abusanu. Njerekeza amatha kuwatenga abusaja. Ena mudalota abusa kukuthamangisani, abusa kukugwirirani. Nthawi zina, ndibwereze pamene pa, njerekeza amayimenya nkhondo imeneyi kuti pakati pa inu ndi abusa pakhale chidani, inuyo ndi abusa musendereso limodzi, inuyo ndi abusa muga. Njerekeza amatha kuagawanisa anthu poyuza ziwanda, pabweresa maloto oyipa kwa mayi wina kuti ayambe kuakayikira abusawo. Ndibwereze, ndikuti nthawi zina. Haleluya! Ndikukamba ndi mzimayi wina, ankalumikizana mtumiki wa Mulunguyo, koma ziwanda zidalowerera, padabwera maloto abodza. Ndikufuna ndikupaseni ntchito, mupemphere kuti Mulungu akhale Mulungu. Ndinu amene munkathandiza utumiki, koma sanadakupaseni loto yonama. Adayipidwa chifukwa kuti mmene munkathandizira mutumiki uja ukadapita patsogolo, anthu ambiri akadatembenuka mtima, ndi adayikapo kaudani, padabwera kabodza. Ndi angati ndikunena nawo mudayambana ndi adzitumiki, mudayambana ndi mayi wina uja odzodza? Adabweresa satana bodza. Satana ngwa bodza. Mwina zidabwera kumaloto kapena wina kudzakuuzani bodza ndi cholinga chakuti muyambane, ntchito ya Mulungu ilowe pansi. Ndimene diabo amagwirira ntchito, satana. Haleluya! Ambuye atithandize. Pempho langa, dzukani, yambani kuthandiza utumikiwo ngati mukuzindikira kuti zidali ziwanda. Haleluya! Kutheka mwina kwalota abusa atchala kukuthamangisani mpeni manja, ima, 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 iwe nkudzuka, ah, ndikuti abusa amene wanda satanic. No, sidakumanepo na ndipo sindikuwadziwayi, ndi ziwanda. Angati amene tinkalumikizana pano mudabwerera mbuyo mwina chifukwa cha maloto oyipa? Ndinene pano, ziwanda zidamenya nkhondo paino. Ndichidziwa ine nchimodzi, kumwamba adandiyitana, adandiyitana, adandiyitana kalekale 1992, koma ziwanda zimabwera nkwauza anthu zachabechabe. Ndipo ndikudziwa sine ndekha, ena akumana nazonso. I believe ndalankhula ndi wina wake. Haleluya! Nthawi yapano imathamanga. Nthawi yapano imathamanga. Dzimalotodzi, dzimalotodzi ndi njiranso zimene jabu akugwiritsa ntchito pofuna kuwononga. Tikukambirana kuti kumasulidwa kwathunthu. Nkhani ndiyimaliza mawa, nthawi pano yathamanga kwambiri, koma mopaza tamverani. Tsiku lina Paulo ndi Sila arumikiya akuti ankadusa kupita ku tchalichi, malo opemphera, nkubwerera kagona, kudusa kapemphera, ndi akuti adakumana ndi namwali mtsikana amene mwa iye mudali chiwanda, chinzimu cha mbwebwe. Haleluya! Mwana Mulungu, tamvera, chinzimu cha mbwebwe chimenechi sichidalimbane ndi Paulo and sichidanyose Paulo, sichidatukwane Paulo, koma chidayamikira. Njerekezi amatha kugwiritsa ntchito kuyamikira pafunika vumbulutso. Mtsikana adati, "Atumiki awa ndi atumiki enieni, atumiki awa akunena za chipulumutso, atumiki awa ngochokera kumwamba, atumiki awa ndi amene Mulungu atuma, akukulalikirani za njirayo." Paulo ndi Sila adusa pobwerera, "Atumiki awa akulalikira choonadi, atumiki awa ndi power, atumiki awa njodzozedwa." Paulo adusa mamwache, "Atumiki awa, atumiki awa." Paulo adusa tsiku linali, "Atumiki awa, atumiki awa ndi enieni awa, ziphona izi, atumiki awa, atumiki awa." Believer, samala kuyamikiridwa kwina akudziwa ndaso dzimayamikira ndi cholinga chakuti dzibisale kuti dzikupange business. Apapa simunandimve. Tamverani, chinzimu cha mbwebwechi chimafuna kuwauza abale ake kuti ine ndi Pauloyi ndife mzimu umodzi, kuti pamene Paulo akuchoka, chinzimu cha mbwebwe chakuderako chikope anthu ambiri amene Paulo atumikira, kunena kuti iye uja ndi ine ndife mzimu umodzi, ndimamuyamikira chifukwa chakuti tonse ndife amodzi, kuti adzasokoneze anthu aja. Ndakuti Paulo adavutika mtima, ndikunena kudamvula. Ndi tsiku lina chikuyambanso, "Awa ndi atumiki awa, awa ndi ngwazi izi, awa ndi mdzodzo padera awa, awa ngochokera kumwamba awa, akulalikira zenizeni, akulalikira zamphamvu, akulalikira zoposa. Go deeper, go deeper, go deeper, man of God." Paulo akuti, "Iwe," adachidzudzula, "ndikukulamulira mu dzina la Yesu Khristu, tuluka mayi." Pompo chiwanda chidatuluka, kumasulidwa kwathunthu. Believer, chiwanda chidachoka. Ndiye abale, sopano ndinene pano poyera, mukudziwa enanu dziwanda zimene muli nadzo kumtundu kwanu akudya nazo. Ndibwereze, uhule wanu, ena kuchita kukudalirani kuti angangosiya uhule tafa ndife tomwe. Umbava mukuchitawo, ukarangale mukuchitawo, ziwanda zimene kuti kukwanu kuchita kukudalirani kotso, kuti kuwina kubwera Khristu kukumasulani, kuti kumtundu wakwanu udandaula kopya dzimachimo zimukuchitadzi, mpaka na abale anu ndi ana anu akuchita kumva kukoma ndi inuyo. Tamverani, ambuye anu sakufuna kuti mumasulidwe. Akuti adadzuka ndi akumtundu, "Gwirani Paulo ndi Sila. Mwachitiranji zimenezi? Mwachoseranji chiwanda? Mwamasuliranji mbale athu? Mwamasuliranji mbale athu?" Mpaka nadatengera kwa oweruza, kwa akulu. Atafika kumeneko chadasintha statement, adati, "Bwa tapeza awa akulalikira zotsutsana ndi chikhalidwe chathu. Ife ndife Aroma, koma zimene akuphunzitsa Ayudawa, akuphunzitsa zawo zawo zosokoneza zimene kwathu kuno zosavomerezedwa." Sakuwauza oweruzawa kuti awawa amasula, achosa chiwanda mwa mwana wathu. Sakunena, akunena kuti akuphunzitsa zotsutsana ndi ife Aroma. Ndi ati anthu aja khamu idakhamukira pakana adata adamenya, kwang'ambira zovala, adakwapula. "Mwaphunzitsa zotsutsana ndi dziko lino, mwaphunzitsa zachabechabe, mwaphunzitsa za mmutu mwanu." Haleluya! Mpaka na Paulo ndi Sila adayikidwa ndende, mangidwa mzigologolo. Bwanji? Mulandu wake, mwamasuliranji? Mwachoseranji ziwanda? Haleluya, haleluya! Satana amakhumudwa mukamasulidwa. Satana amakhumudwa mukalandira Yesu. Satana amakhumudwa chifukwa ndinu phindu lake. Zimene mumachita zija, kandi chamba, kandi kuledzera, kandi chigololo, kumidimako ndinu phindu lake, kutako mumapindulira satana. Believer, simungaleke, simungamasulidwe kwathunthu. Musweka kumasulidwa, mupemphereredwe. And nyengo zimene mumapemphereredwa, believer, ukamamasulidwa, nthawi zina pamaoneka zizindikiro, nthawi zina sipaoneka zizindikiro. Tili mwadzika. Zina mwa zizindikiro zimene zimaoneka nthawi imene tikumasulidwa nazi zizindikiro: ukamapemphereredwa, kandi pa church, ukamapemphereredwa, kawaitana dzitumiki, kawekha wapita uko, akhoza kukupempherera abusa, chiwandacho ndikuchoka, osaoneka zizindikiro, koma chiwanda chara chachoka. Pamene ziwanda zina zikachoka zimachita kuonesa chani? Zizindikiro. Tili mwadzika. Nthawi zina anthu amamva kumangika mchifuwa kapena pakhosi. Ukamapempheredwa, chiwanda chikuchoka, kumangika mchifuwa mu pakhosinso kumva kumangika. Nthawi zina kupweteka kwa mbali zosiyanasiyana za thupi lanu ukumasulidwa. Nthawi zina kumva kuyendayenda kumaso kapena m'manjamu ukumasulidwa. Nthawi zina kugwedezeka gwedezeka kwa pankhope. Nthawi zina umatha kumva chifungo choyipa kwambiri koma champhamvu, chifungo. Nthawi zina mayang'anidwe chamakhala chilendo, kuyang'ana ngati chinyama chiduso cha pansi tong'o ukumasulidwa. Nthawi zina umamva amayasamula, kuyasamula. Nthawi zina kusanza. Nthawi zina kutsokomola kapena kugwa misozi m'maso ukumasulidwa. Tili mwadzi, mwana Mulungu? Nthawi zina umamva kugundagunda kwa mtima. Nthawi zina kumva chizungulire ukumasulidwa. Nthawi zina umatha kuchita thukuta, thupi lonse kunyowa ndi thukuta. Nthawi zina wina akamamasulidwa amavivinizika, kuzigubudusa gubudusa, kuzongolaongola ziwalo ukumasulidwa, kuzigubudusa pansi ukumasulidwa. Nthawi zina kubula ndi kupanga phokoso la chilendo onga legiyo, ah, ah, ukumasulidwa, according ni mtundu wa ziwanda. Haleluya! Nthawi zina kulankhula mwa mawu a munthu kapena mawu a mtundu wina achirombo, kumva munthu akulankhula, akulankhula mawu ngati mbuzi, ba ba da, chinzimu cha tonde chikuchoka. Nthawi zina kumveka chitambalatambala. Haleluya! Nthawi zina mkwiyo ndi ukali pomasulidwa. Nthawi zina umatha kumva mphamvu zoposera muyeso ukumasulidwa. Nthawi zina umatha kuoneka ngati palibepo, Ndipo osayankha kanthu, zi kumfunsa zi, koma kumasulidwa. Nthawi zina kuoneka ngati mwina wakomoka kapena wafa zi ukamamasulidwa. I believe kuti mukutha kuona kufunikira kwa topic imeneyi. Tisamale mu ulendo, kuli ziwanda ni mizimu yoyipa. Tisamale, kuli a satanism komanso zimfiti, and zonsezi amazitsogolera mbuye wawo ndi satana. Tusweka kumasulidwa kwathunthu. Mtsikana adamasulidwa, atamasulidwa mbwebwe wonse uja udatha, chiwanda chija chidachoka. Ndikunena ndi ena muli ndi chiwanda, ena ndi chiwanda chabodza, mukusweka mupemphereredwe. Ena muli ndi chiwanda chachigololo, mupemphereredwe. Ena muli ndi chiwanda chonama, mpemphereredwe. Ena muli ndi chiwanda cha mitala, mpemphereredwe. Ena kuli chiwanda cha matenda kumtundu kwanu, mpemphereredwe. Dzia masi madzinadzi, mupemphereredwe. Ena, ena, ena kulumala, kulumala, kumpemphereredwe. Ena makomo adachita kutseguka, matenda amaso kwa inu basi, matenda ansana dabwanaso ni zinazi. Tsekani makomo, thamangisani ziwanda, mumasulidwe kwathunthu. Mawa mundilondole, daddy, tikulemekezani. Masulani dziko langa, Jehova, ziwanda zili balala. Mwana wanuyo mumkomere mtima mwa Yesu Khristu oyera mtima. Tiyankhe kuti amen and amen.